Talofa. Ia. Aso vai malu i puega i si o tatou atunuu ona o le tulaga motusia faafuasei ai o le tatou live ona o se tulaga le maalofia. Ae faafetai, lea ua mafai ona toe maua le tatou talanoaga luga o le YouTube, o le a mafai ona ou toe tuufaatasia le tulaga i le tatou tatou live nei e lua, ona tuu atu loa lea i luga o le tatou YouTube, ia ona o le tulaga motusia faafuasei o le tatou talanoaga. Ae o le a mafai ona toe faaauau mai le tatou talanoaga i lenei afiafi ona o mataupu sa tuua mai le la vaiaso, i le amataga o lenei vaiaso, ona o le tulaga le i ai o ni tatou talanoaga, ia po o ni tatou evaga masani, pei ona masani ai. A o lea la ua maua le avanoa lenei, ia, lea la o le a taumafai e toe faaauau le tatou talanoaga ina ia faamaea atu nai vaega sa ou tapenaina, ia aua lava ia le tatou afiafi. Ioe, o lea e aso atu ai vai malu i puega i si o tatou atunuu ona o le tulaga faaletonu ai o le tatou o le tatou live e pei ona i ai. Ae o le a ia, Fuatino, o le tulaga i le tatou YouTube, o lea ua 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 le faaaogaina le tatou YouTube, a o le a mafai ona ou tuufaatasia ia tulaga i ia tatou talanoaga ia e lua, ia ona tuu atu loa lea i luga i lona aotelega. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena e aso atu ai vai malu i puega i si o tatou atunuu. Ae o le a tatou faaauau, i le mea le gata mai ai, le gata mai ai le tatou talanoaga i le mataupu lea e pei ona aafia ai meatotino. O le upu moni, a tatou tilotilo i meatotino, o ai e ona? Ioe, o ai e ona? O ai e ona le mea lea sa faaleaga e le masini lea a Afega? E le o se meatotino a Afega. Ioe, e moi o fanua, ae le o maoti ma le taimi lenei po o ai e ona fanua. O lai, o lai, o lai luga o le laulau a le, a le Faamasinoga, faa, o lo o faagasolo ai tulaga o, o, o sailiiliga ma, ma po o fea o taatia ai le sao ma le, ma le tonu o nei ituaiga mataupu faapenei. Ioe. O le tulaga i le pa, e le i alu se tupe afega i le pa. E le i faia e se tupe afega le pa. Le pa lea, le, le fanua o le aiga lea sa, lea sa faaleaga. Ioe. Faatulou ai nai a tatou uo ma paaga a, e toatele foi nai a tatou paaga mai le alaalafaga ia po o le a, si o tatou nuu foi i Afega. Ae e le mafai lava ona foi ai le talanoa ia i le mea e tatau ona i ai. E le faapea la ua ou fai atu a mea ua ua ou tonu i le talanoaina o le mataupu lea, leai. O le tulaga moni lava ia i le mataupu lenei, sa tatau ona le tulai mai le faaleagaina e Afega o le pa a le aiga lea i le auvaa. Sa tatau ona ui i le Tulafono. O le fesili, ua fai ni, ua, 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 ua faaulu ni tagi a nei aiga? Ua fai i ai se galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo i nei ituaiga mea faapea? Ae aua o le makilatila o le suaina maiga e le masini. Ioe. Ese le makila mai o le suaina e le masini o le tulaga lea. A, o lea la e fesili ai, na ua fai i ai se tulaga i se gaioiga? O le a se gaioiga ua fai i ai? A, ua soli le Tulafono, o le a le soli Tulafono? Faaleaga meatotino. Ioe. Aua e le o faapea mai le Faamasinoga, a fanua o outou afega, na faataga laia na tou tagofi faaleaga meatotino a aiga la e i ai i luga. Leai. Leai se mea faapena. Leai se mea faapena. Ioe. Leai se mea faapena. A, ia. Ma e, i lou talitonuga, sa tatau ona ui e Afega ala o le Tulafono. Sa tatau ona o e, e, e ui ala o le Tulafono. Agai i tai le, a, i le Ofisa o Leoleo, fai le tagi. A, a mea pe faaulu i ina le mataupu. A, pe faaulu sao i tai le Faamasinoga. E aumai e le Faamasinoga le tali. A faapea mai loa le Faamasinoga, outou lea le auvaa, le aiga lea. Avatu le masina atoa, avatu le 2 vaiaso, avatu le 3 vaiaso, e aveese ai le tou pa mai le mai eleele o Afega. Ioe. Na o ifo loa le aiga e tala. O ifo le aiga e talepe i lalo. E fai ma le malie o latou loto, ona o lea ua avatu le poloaiga a le Faamasinoga. A o le tulaga lea o le o atu o tagata ese, a nisi tagata e ese mai, le uiga o lau tala, tagata ese, e le o latou e ona le pa, o atu faaleaga. A sole, le lau tala moni ia. A na fai le mea lea o ka ika, o ka ika lea e tupu ai. A, ia, e le uiga o lau tala. E le mafai ona saoloto lou mafaufau i lou vaai atu i le mea lea. E le saoloto ai lou mafaufau. I lou vaai atu o le mea na alu ai le afu o tagata o le matou aiga. Afai o se pa na totogi mai e, e nisi o aiga mai fafo, e le saoloto lou mafaufau i loka tilotilo atu i le faatinoga lea e fai mai. Ioe. Fea ea o i ai le tofu? Fea o i ai le faamatai lea tou te pisa soo mai ai? Fea o i ai le ava fatafata lea tou te pisa mai ai, outou faleupolu? Fea? Leai se mea. Matuai gaogao i i. Ioe. Matuai gaogao i i toe tuu i ai ma le kalali. Mataga. Ioe. A tuu lava i le fea sao ia. A, a tuu lava i le fea sao, ua tatau ona fai ni, ua tatau ona, ua tatau ona molia nei tagata na faia lea gaioiga. I le faaleaga o mea totino a lea aiga. Ae ana ui i le Tulafono, e avatu lava e le Tulafono le poloaiga. Lua vaiaso ua aveese le tou pa. E o ifo le aiga e kala, e kala lava ma le loto malie. Ona o le a? O lea na avatu i foga o le Malo e ala atu i le Tulafono. Aveesega o le latou pa. Ia, tatalo pea i le atunuu, aua ne i galo lea mataupu. A, ia manatua ifo le mataupu lea Afega, le auvaa ma Tuanai, ia tatou talosaga. Ioe. Ia manatua ane le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faatinoga o le amiotonu ma ia aumai se tali. Manatua ane ia Faamasinoga maualuga a le atunuu o lo o iloiloina lenei mataupu ina ia aumai se tali e maua ai se toafilemu. Ia musuia foi e le Agaga Paia o le Atua finagalo, finagalo o alii ma faipule po o i latou o lo o tausia nuu nei, ina ia toa pea le tai. Ia maua se filemu. Lea o le a faamanatu le fanau mai o le pepe fou o le Kerisimasi, po o le alo o le Atua na aumai e togiola le lalolagi. Fea na ui mai ai? E leai ma se isi o tatou e mafai ona taoto i le, ai a se vagana le oga ua matuai oga. A, alu ane loa moe faavalevalea foi lele i le togavao. Pe alu ifo moe taliaga i luga o le auala se i tulou. Ae i le auala na ui mai ai le Alii Faaola, o se auala e le mafai e se tagata soifua ona ui mai ai. Ioe. Na ui, se vaai le maualalo, maualalo lava o le mea na ui mai ai le Alii Faaola. Ui mai le fale o manu. Feoloolo pe a faapea e ui mai le umukuka. Feoloolo ia te au pe a na ui mai le, i le, i le, i le faleoo lea e gasese ai le taumafataga mo le faletele. Ioe. Ia, Iulieta Taito, ia po o se uso ia Taito Tivoli, a, auoi, 80, 83 tausaga o le tinā matua ia Rasela Taito. Ioe, sole, ia, o alofaaga. Ioe, e uma loa le tatou talanoaga i le tatou, tatou mataupu lea. Momoli loma alofaaga a le tatou polokalame foi i lenei afiafi, Kota ma le Faleoo mo le tinā matua ia Rasela, pei ona i ai i le motu tele i Salafai. Tatou foi la i le mataupu lea, aua o lea o le a lamalama faaiu ai le tatou talanoaga i ai. Tatou tatalo ia maua se faiga Kerisimasi fiafia, ma ia tatou ausia ma lagonaina le auala na ui mai ai le Alii Faaola. Ioe, na ui mai le fale o manu. O se auala pito sili na maualalo, ae fai mai o le tupu o tupu. Ioe, o le alii o le filemu. Alii ma faipule o nai alalafaga nei, nei o tatou nuu nei, si o tatou ma o Samoa. Ioe, a tuia le vae matua e logo le tino atoa. Tatou o Samoa, tatou o le aiga. Si o tatou tamai atunuu ua. Ioe, tatou tatalo ia maua se filemu o nai o tatou uso, tuafafine, nai o tatou aiga, pulega alii ma faipule i matai, io, taulelea, tinā, ma i latou uma lava i nai afioaga nei o Afega, Tuanai, Leauvaa, ia i ai le filemu moni o le Atua. Ia, O le tulaga lena, faaiu ai se tala i le mataupu lea Afega. A, ae o se avanoa lelei lenei e momoli ai alofaaga Kolokota ma lona aiga, a, ma uo uma lava a Kota aemaise o si ou uso faapelepele ia Taito Tivoli ma si ona faletua ia Iulieta Taito, ia, ma le fanau i Sini, Ausetalia, a, mo le aso soifua o le tinā o si ou uso ia Taito Tivoli, le tinā matua ia Rasela Taito, 83 tausaga. Ioe. Ia, o le soifua, e pei ona faamanatuina i le aso, a, le aso 6 o le masina lenei o Tisema. Ioe, amuia Rasela ia e fanau i le masina na fanau ai le alii faaola. Manuia tele o matou alofaaga, molimoli mo oe le tinā matua, i o lo o faatasi mai Manase, a, i le tatou Tanu Beach Fales. A, ia, mai uo uma lava a Kolokota i luga, i luga o le tatou polokalame, ia, aemaise o Sina, ia po o Toleafoa Sina, Jantek, ia ma si ona alii foi ia Pasina. Ia, o le susuga ia Alii o Faataumalama, ia, ma si ona faletua, ia Pulou, ia, aemaise Lupe Matasila, Vaa, ia ma le faletua foi ia Fuimaono Sufali, ia, o le tamā matua toeaina, a, ia Vui Masinamua, a, ma si ona faletua. Ia, ma uo uma lava a le tatou polokalame e le gata o le tautai ae, tatou polokalame uma lava e pei foi ona i ai, ia, a, le tatou a, evaevaga mai faleoo, momoli atu matou alofaaga mo oe le tinā matua, ia maua pea lou malosi, ia foai ma ia tului e le Atua nisi tausaga se tele, ia tatou te mafuta ai foi. Lea ua tuua aoga le fanau, ia e le o toe mamao foi a vaai mai ua toe alu atu Kolokota e pue se tagata i ina i lou maota. Ioe, faamanuiaga lena, ia, mai Tumua nei, mai ia Kota ma lona aiga, ia aemaise nai ou aiga uma lava a o si au fanau, ia i atu i Samoa nei ma atunuu e mamao, momoli atu ai matou faamanuiaga. Ma alofaaga mo oe le tinā matua, Rasela Taito, manuia tele lou aso soifua i le aso. Ia, tatou faasee loa i nisi o mataupu sa faapea ona, o le mea lena na ou toe naunau toe fai le vaega lona lua o le tatou live. O lea e le faatoa tasi le tatou mataupu ae pe mai le mea. A, ia, Lea ua toe tolopo mai le Faamasinoga Maualuga, lea ua toe tolopo i le aso Gafua o le vaiaso fou le Faamasinoga a i se alii talavou 24, 22 tausaga le matua e toe valaau ai se i saili se loia. Ona fai mai le Ofisa o le Loia Sili i Samoa nei o lo o tulai i le mataupu nei i le itu a leoleo, e fai si ogaoga o gaioiga, e fai si ogaoga o moliaga, ioe, ia ma le tulaga i auala na faatino ai le soligatulafono, lea o lo o molia ai le atalii talavou lea, a, po o le alii talavou lea, 22 tausaga. Ioe, ia, talofa e. Ua matuai, afai o le galuega, afai o le 22 tausaga lea, a o le galuega muamua lea sa faigaluega ai, a, o lea faatoa amata le olaga faigaluega, ae aafia loa, ka fiola e. Ioe, ka fiola e lava. Ia, Lea foi e faapea mai, a, talofa e, lea la ua toe sue mai ia, ia talofa e i le mamalu o si o tatou atunuu. O Eileen a Lotovale, a, lea fai mai faamanuia ia le, le, le 80 tausaga. A, 80 tausaga, a, e, se o ka koe sue atu le mea solo mo ka le iloa po o fea ua oo atu i ai. Le vave o le alu o le mea i luga. Ioe, ia, atonu lea o le a maua i, lea o le a maua la i i. Eileen, a faapea o e maua mai, a, na toe tusi mai laia lea, a, se i ou tago e fai atu se faamanuiaga foi mo si ou tuaa, a, o lo o mafuta mai Amerika Samoa. Ioe, ae tatou talanoa la i i. 22 tausaga, a fua atu i ai mai le aoga, alu ifo loa o le galuega, afai o le galuega muamua lea, fai si tele o le seleni lea e aafia ai le alii lea. Ioe. Ova ma le afa miliona. Ioe. Ova ma le afa miliona. Ioe. Le tulaga o le seleni o lo o aafia ai le alii talavou lea, 22 tausaga, mai le galuega sa galue ai. Ioe. O gaioiga A, 52 moliaga a le itua leoleo. 52 moliaga a le itua leoleo e aofia ai le saini faamalosi o faamaumauga po o ni faia o ni faamaumauga tau faasese ma le faamoemoe e aafia ai ni teugatupe. Ioe. O le alii lea sa galue i le bank o le South Pacific, a, ia, ma e talofa e. Ioe. Lea ua aafia lona soifua a tautua po o lona soifua faigaluega, a o lea e le i taitai le soifua, o lea e talavou. A, ia, o lea la ua fai mai le faamasinoga, tolo i le vaiaso fou i le Aso Gafua e toe valaau ai, se i saili 80 tausaga o fuga a Kolio fai le aso. Manuia tele le 80 tausaga o fuga Kolio fai le aso mai Amerika Samoa. Ia, o alofaaga ia lea momoli mai luga o le tatou i tatou tusitusiga o le comment mai ia Aileen Lotovale mai Amerika Samoa. Ia, manuia tele, manuia tele ia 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 le aso soifua foi. Ia, talofa e. Ioe, ua matutua ia ia nisi o i latou o lo o mafai ona maimoa mai i le tatou polokalame. Ioe, ia, ma ua avea lava nai a tatou talanoaga e fai ma faaola totoga foi ia te i latou. Ia, a o feagai ai foi, aua e le o toe oka mai i fafo e fai ni feau. A, a maua foi nai feau laiti e fai to o le fale. A, ia, ae ua na o le faalogotatā o tamaiti ma maini e ituaiga matutua. Ioe, faamanuia atu ia aso soifua i latou uma lava a o lo o mafuta mai le tatou polokalame. Ia, le a ea le mea o le a le mafai ai ona tatou o tai pei o mea a le tatou tama o le alo tutusa ia Asiata. A fia faailoga atu le aso fanau, aumai muamua, aumai e le i oo i le taimi e fai ai tatou e vai. Ia, faafetai lava foi i le amanaia mai o lenei foi tautua mai lalo o le faleoo. A, ia e mafai ona faasalalau atu ai aso fanau ma aso soifua o nai o tatou aiga. Faafetai lava. Ia, o lea la tatou toe foi i a, 52 moliaga e aofia ai ma moliaga o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega i ni gaioiga faasolitulafono e taumafai e faasese ni faamaumauga ma tulaga i le saini faamalosi o faamaumauga. Ae le gata i lea, e i ai le siaki tupe sa faapea ona tala, ua ofo le mafai ona tala o le 7,000 lea i Mulifanua. Ioe. Ou te ofo lou loto ma lou agaga ma lou fatu, a, ma lou māmā ma mea uma, i le mafai ai ona tala o le siaki 7,000 lea i Mulifanua. Ioe. O le a mafai ona tala lena siaki 7,000 e oo i se tupe e lafo mai e sili atu ma le $1,000 e i ai faletupe i inei e le mafai ona tala ai. Seiloga e faasino mai e te alu i le, i le, i le main, i le latou main, main office. Faatoa iloa laia lea ua mafai ona, a, ona tala le seleni. Ia, 50 tausaga o si ou tinā faamolemole kota, o Suifua Isaia Fetui o Faleseela Matafaga Manu i Lefaga. Oka, faafetai sole le maua o nei faamanuiaga e kota alii o le faamanuia atu o aso soifua o nai o tatou tinā matutua. Manuia tele lou aso soifua tinā. Ioe. Ia, manuia tele le atoaga o lou 80 tausaga. Ioe, i le aso. Ia, po o le tinā ia Suifua Isaia Fetui o Faleseela. O le ma nuu ma lau tama manatu lelei. Ia, se i faatali manatu lelei pe lafo mai se meaalofa. Ioe, matafaga manu, Faleseela matafaga manu i Lefaga. Manuia tele le aso soifua o si tinā lea, ia aemaise, ia, o nai latou uma o faamanuia o latou aso soifua i lenei aso. Ioe, manuia tele o outou aso soifua. Agalelei le Atua ia maua pea le malosi i le tino, mafaufau ma le agaga, ia e maua ai nisi aso e mafuta ai ma aiga, o fanau, ia, ma aso fai pea o lenei soifuaga. Ioe. Ia, tatou toe foi i lea la ua tuu mai e sue se avanoa a e saili ai sana loia. Le isi mataupu lava mai le Faamasinoga, manatua le mataupu lea sa faapea ona fasi o tagata pai valea, manslaughter, lea sa faapea ona tulai mai i le tausaga lea na tea nei, lata le faaiuga, lea sa faapea ona uma ai le ola o se isi alii talavou, faapea ona fanaina e se isi alii talavou ma maimau ai le soifua. Ia, lea la sa faapea ona, o le susuga ia Semisi, ia, o le alii talavou lea o lo o faapea ona taofia i le falepuipui i le mataupu lea, pei ona maimau ai le soifua o se tasi foi talavou a, i le talafatai lava o Apia. A o le mataupu lea sa tulai mai faatoia, pei lava o se vai, o se vaitaimi o le a, faasolo mai le afa mulimuli o le tausaga lea na tea nei 2023. Ioe. Lea sa maimau ai le soifua po o le ola foi o le alii talavou e suafa ia Oloa. A, lea sa faapea foi ona talanoa ai le tatou polokalame i le tausaga lea na tea nei. Lea la ou te manatua, ua umi tele na tolotolo mai le mataupu lea. Ae ua toe faasee ese le tamaitai loia ia Tania Toailoa mai lona tauaveina o le mataupu lenei e totogi e le Malo. Se i toe faafofoga mai. Lea ua faasee ese le tamaitai loia ia Tania Toailoa, a, mai lona toe saofai ai pe toe na te toe faaauauina le mataupu nei pe toe tulai ai mo le ua molia po o le susuga ia Semisi, a o le totogi e le Malo. Tusa o le loia lea o le, o le legal aid, lea ua toe faasee ese. Ae ua faasee atu i totonu le sa o le tamaitai loia sinia, ioe, ia po o le faamatua o le tulaga i le Tulafono, e le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu, na te tauaveina le mataupu lenei i lalo lava o le polokalame e totogi e le Malo po o le legal aid. Ioe. Ia, ua tolopo le mataupu lenei i le aso 7 o Iulai 2025. A, o le mamao lea ua oo i ai le kalena faafaamasinoga, o le aso 7 o Iulai 2025, lea ua toe tolopo i ai a, le mataupu lenei i le isi iloiloga o le aso soo. Ma e na faailoa ai foi e le Alii Faamasino Sinia ia Vui Nelson ia le tulaga o lona sootaga i le mataupu lenei, ma o le a faasee ese foi mana ia mai le tulaga o le mataupu lenei. Manaia o le vaega lea. A, conflict of interest. Lea ua ala ai ona faasee ese le Alii Faamasino Sinia ia Vui Nelson, po o Vui Clarence Nelson. A, i faapea foi se isi o ke le iloa kau le igoa o ngā totonu o Vui. Vui Clarence Nelson. A, ioe, lea la ua faasee ese ona o lona sootaga po o le conflict of interest. A, ese le aulelei. A, ese le aulelei. A, tatou mafaufau, o ai se isi mea faapea sa tupu ae le i mafai e se faamasino ona see ese. O le kali i, oka, ioe, le mataupu na vevesi ai nei le mataupu, a, lea sa a, finau ai le mataupu a le susuga ia Samuelu Sua, lea o lo o faapea ona taofia pea i lalo o le vaavaaiga a leoleo i Tanumalala. E le i mafai e le, e le Afioga i le Tamaitai Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo, a manatua e eseese fola ia e taaalo ai faamasino nei. O le faamasinoga lea sa fai e Samuelu o le District Court, e le i mafai e Talasa Saaga Atoa tulou le Afioga i le Tamaitai Faamasino, po o le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo, ona ia declare a mea o ia e i ai sona sootaga i le mataupu lenei. A, o le a lona sootaga? I le tulaga lava lea i le va o ia ma le ana le tagi faasaga ia Samuelu, po o le susuga i le alii faipule o le itumalo Faleata numera 3 ia Lealailepule Rimoni Aiafi, i le la sootaga vavalalata e lake lolotu faatasi. E tasi le la faifeau. Pe lotu palagi le isi pe lotu Samoa le isi, o le a le gagana e lotu ai le isi, e tasi lava le faamalu la e i ai. O le faamalu o le Ekalesia e tasi. Mele, sa mai se vai faamolemole. O le sootaga e i lalo o le faamalu o le Ekalesia e tasi. Ioe. E le ese la le Ekalesia e lotu ai ia, ia, ia le tamaitai faamasino foi ia Kalasa. Ese le lotu e lotu ai ia, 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 ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Leai. Ae peitai, e le i mafai e le tamaitai faamasino lea ona declare a mea e i ai sona sootaga vavalalata i le e i ai le tagi faaulu faasaga ia Samuelu. Ia, momoli le faafetai i nei faamasino o lea e mafai ona latou faailo lea mea. A, aua o lea ua faasee ese nei Vui ma le tau ma le toe saofai i le avea a i le iloiloga o le mataupu lenei i le alii lea o lo o molia i le manslaughter po o le fasi o le tagata paivalea ona o le tulaga lena. Ioe. Ae o lea o le a tuu atu le mataupu nei ia Iulai o le tausaga fou, o le a faapea loa ona iloilo ai, ia, ma, ma faaauau ai taualumaga o lenei mataupu. O le tulaga lelei, o le alii lea o lo o aafia i le mataupu lenei, o la e tuli lona faasalaga faafalepuipui, ma o lo o i lalo foi, a, ma o lo o i ai lava i lalo o le vaaiga a leoleo. O le tulaga lena. A, faafetai la lea ua mafai ona faailo mai le tulaga. A, ia, ma e o le lumanai, tatou agai atu i ai. O le a ea le faiga o nei mea? O ai ea faamasino e mafai ona faailo mea ia, o ai faamasino e, ioe. Ia, ma le tatou mataupu loa tatou te toe talanoa i ai. Ua matuai matautia le vavao a le atunuu i le inoino, a, i le inoino, lava ia le inoino e avatu i le nusipepa lea o le Observer. Ua matuai vavao le atunuu i le inoino i le nusipepa lea o le Observer. Ioe. Talu mai lava le mataupu lea i le aafiaga a e pei ona tusi mai ai i luga se tusi e tau faaleaga i lau ia faitau i le tusitusiga lea, mo le tusi tau faaleaga. Mo le tusitusiga e faaleaga ai tamaliiaga o le Malo. O ai le Malo? Le Fofoga Fetalai ma le Minisita o Faamasinoga. Talosia ua tatau ona fai, ua tatau ona fai ni ai o le mea lea. Ua tatau ona fai se tulaga, fai, fai, fai ma faagasolo i luma o le Tulafono. Fai le tagi, fai le su. Ioe, fai le su. O ai foi la le maitai lea e faigaluega i le Air New Zealand lea, a po o ia ea lea e vaaia le Air New Zealand? Le a lau oe feau, le a lau oe paupau? A, le a le mea na ala ai ona e alalai fua i i? Ioe, le a la lau oe paupau ua maua ai? A, se le mea na e tau mo le oso vale. A ua maua si au pau falaoa e te tāupe ai, upe ai i ina. Ioe. Ua pei lau amio mo le amio a le pea foi lele e taamilomilo, e vaai se ulu e tāupe ai. A ua leai se ulu e te tāupe ai, ia, na e alu laia lea i tai i le fale lale i Pekesa e te tāupe ai. Se i vaai ai i sootaga o le au taufaaleaga. A o le upu lea na faaaoga, o le detain. A, o se matuai matautia. Ioe, a o le le fai atua mo mea o siaki foi nei a pei ona masani ai i le malae vaalele i Samoa nei. A, se i tatou faauta la i ai. A, o nei tusitusiga e fagau mai i le loto ua eleelea. O nei tusitusiga e fagau mai i le loto ua fufula ola. Ioe. Ua fagau mai i le molemole le loto foi lele ua peki le loto leaga. Ua pupuga. Ioe. Le a kou mea o maua i le kou mea le fai? Le a se kou mea observer o maua ai? E leai se mea. E leai ma se mea. Ioe. Ia fai atu alii ua matua oti lava le tou nusipepa. Ia lea alii ua toatele ai tagata alii e mulimuli alii polokalame a le ulupoo alii i lo outou nusipepa. Ioe. Tuu laia. E mataga. E mataga. E le lelei. E le matagofie. A. Tauvalea atu ai fua ma le vasega o Tusitala, tulou. Tulou lava le President o le Asosi a Tusitala, aemaise o nai tamalii ma, ma nai ma i latou o laui'a o le galuega faatusitala. Vaai, pe faatoa tolu vaiaso talu ona e tusitala, a lelei lou loto, e avea oe ma laui'a i ina. Ioe, e te le toe, e le toe afiafia oe se laufai afifi oe i le launiu. Ioe, o le tulaga lena. A, o le mea e fia faailoa, ua matuai tauvalea. E le se tamai tauvalea le tauvalea lea e tauvalea ai le, le tatou nusipepa lea. Ioe. O le mea la lea, a tatou talanoa i tulaga i mea tau nusipepa, o le nusipepa pito sili lea na maualalo i le lalolagi lenei. A, amata maualalo atu ai i Samoa nei, o lele e soli i tua o Togatalo, o lele e ufiufi ai matou Togatalo. Ioe, ufi ai la matou umu. Ia, ua aga mea ua na o le lolomi ma lau mai e ufi ai umu. O le a la le tou tupe o maua ai? A, tuu le taufaaleaga, tusi le tala e fia faitau ai le tagata, ae le o le tusi o le tala e ai ai le solomuli. Ioe, tusi le tala e iloa e fia faitau ai le atunuu. Lipoti mea lelei, ae le o le alualua ma masau ai ma le mea faavalevalea. Ioe. Fai atu o lou le fetaui ai se tusitala o outou ia e faia le taufaaleaga lea, na matamata laia i ai. A le uma ona ai le taga pepa panikeke e $5 a le tagata e le toe avea ma tusitala. Ia, o le tulaga lena. A faapea o le tou lava matafaioi lea o le taufaaleaga, sole, ai a se loto leaga o tou matua, sole. A, se vaai i le mea ua tou oo i ai. A, ua le gata na tou le, ua tou le o e lagolago le Malo, a, a ua matou mananao tou te taulamua mo le taufaaleaga. Ia, o le mea lena. Aua tou te latalata i le afi ne i te i ua mu se isi. Ioe, te i ua mu ni vae o se isi pe mu se lima o se isi. O le tulaga lena. Ia, tatou faagasolo mai le tatou tala mulimuli lea. O lea faagasolo le Miss Fafafine. A, po o le asosi o Fafafine. A, talosia e le o mili mai ai ma Fafafine, a, ma Fafafine le mafaufau ie. Manaia nai polokalame sa faagasolo a le asosi o Fafafine. Lea sa, aua o lea o lo o taitaia e le susuga i le alii loia ia Alex Sua. Ioe. Manaia le tulaga i le asosi o Fafafine ma le latou polokalame sa faagasolo i lenei vaiaso. Sa asiasi i le toomaga mo e puapuagatia po o le victim support. Sa oo foi nai a latou asiasiga i mea masani lava ona o i ai latou. Manaia le feau sa momoli i le victim support. Ioe. Ia, ua talanoa loa i mea nei o Fafafine, ou manatua loa ma le faifeau. A, i le aoga Aso Sa. E i ai la le vasega na e tau matutua atu foi lele tusa ua aooga i kolisi le au, a, ia le au, ia, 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 ia le vasega a le faifeau. E i ai la ma le tamai fafafine na sa i ai. Ioe, e alu atu la le faifeau, tilotilo, e tau la ona vaai le fafafine faapea, lea la o le a mou taitai ai ma lea. Ia, fesili loa ma le faifeau. E fia tagata, o a ituaiga tagata na fausia e le Atua, ae fia foi ituaiga? Ioe. O a ituaiga tagata na fausia e le Atua, ae fia ona ituaiga? Muamua i luga le lima o le fafafine. Ioe. E lua. Ioe. O le a le lua lea? Ioe. O le tane ma le fafine. Ioe. Tane ma le fafine. Fai mai loa ma le faifeau i le fafafine. A o le a ea le mea na i ai oe? A, fai mai le tali a le fafafine. Ea, ae galo iā oe le gata. A, lona uiga, o le a iloa e le fafafine, o latou lea na ui mai i le mea lea o le Leai, o tatou tala lava tatou te toe ai. Ia, ae faamalo foi i lea foi asosi. A, faafafine lelei la ia. A o tama ia e laulauvavale mai tua o fake page tai pei o le tamaloa lea o, a, o ai foi le igoa? O Melissa. Lele ua tausi tausi lona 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 nephew na avatu i inei e fai mo gata alii, a, vaai atu ua pula, pei o le aufai la e faapula. A, ua manaomia ona fai le faapapa. A, ia lea, lea ua iu ina toe afifi ae fai le faapapa. Ioe, o le tulaga lena. A, aua ne i galo ia tatou, faataua foi le sao o lea foi asosi. A, o le asosi lea, ia, o lo lea foi na oo le latou asiasiga i Maota Gasegase, ia ma le tele o nai a latou polokalame sa faataatitia mai le, i lenei vaiaso, ia aua le latou faamoemoe o le, sa tatau la ona faapea Miss Mister Fafafine. A, ia o le mea lea i Miss Fafafine. Ia manuia tele taualumaga o le polokalame foi a le Asosi o Fafafine i Samoa. A, ia, o se polokalame lelei foi e maimoa ai le atunuu. Ia, po o le a lava le tulaga e oo i ai le filifiliga foi a i latou. Ia, a o le toatele foi e look forward ai i le, i le tauvaga lea. A, aua e faasa ai tamaiti. Pau lea o le tauvaga e te alu atu a e le alu atu ma lou ID e 21 i luga, e sa oe na e alu i totonu. Ia, ae ou te talitonu, o le aotelega lea o le tatou talanoaga i lenei afiafi. Faamalulu ai le atunuu i le tulaga motusia faafuasei ai. A o outou ia o lo o i luga i le YouTube, ia aua la le popole. O lea la u galue atu i le po nei e tuufaatasi mea ia e lua, ona avatu atoa loa lea i luga, ae toe tuu mai i lalo si alii la i luga. Ioe. A o le tulaga lena, ia, faafetai tele lava i le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Faafetai i le aiga Sa Levi, ioe, o lo o faafaletuluia i so o se vaega o le atunuu, ia aemaise o atunuu e mamao, aua lava le finagalo o le Atua, ia, ma ia ola le upu a le Atua, ina ia faatumauina le ola faatuatua o ona tagata. Faafetai i nai matua matutua o lo o tapuaia o tatou faiva, o lo o pati taoto i o maota ma laoa, ia aua le tapuaiga o le alofaiva o si o tatou atunuu. Ia, po o fea lava e galulue ai, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao. Ia, lea ua tuua aoga a le fanau, momoli le agaga faafetai i faiaoga ma puleaoga o komiti, ia ma nai fai, ma nai faleaoga. E faafetai foi i le faleaoga. Ioe. Faafetai i loko agai aoga o lea e o atu lava nai tamaiti ma soli ia tau lelei le eleele. Faafetai tele lava. Ioe. Faafetai i nai a tatou sponsors pei ona i ai le tatou lagolago autu le Moa Toga, le Afioga ia Lupematasila Vaa. Aua ne i galo, a o le aoauli o le aso a taeao, o le a fai mai ai se talanoaga faapitoa mai le Ofisa o le Moa Toga ma le Afioga ia Lupematasila Vaa, i se taimi o le aoauli a taeao. Ioe, ma a faapea o le a logo atu lava le tatou atunuu i le taimi o le talanoaga lea, ia, maua se aka, ioe, maua se aka, ia, ma le alo tutusa, ia, ma le la talanoaga ma le kamaga faamalemo. Ioe, ae lenei afiafi le atunuu, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, aso atu vai malu i puega, pe afai foi ua i ai se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, e matua atu i ina. Lea ua toe i totonu o le faleoo si a tatou amio, ia, e matua atu i ina ia te outou faletetele. Ma e o tatou polokalame uma mulimuli mai, e le toe suia le mea e fai atu ai. O lea ua toe foi mai le tatou studio, tatou te eva atu i lalo o le faleoo e pei ona igoa ai, a, Kota ma le Faleoo i luga o le YouTube. Ia ma tatou evaevaga mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Faafetai tele lava le faatasi mai i si o tatou atunuu. Manuia tele faigamalologa, manuia le alo atu i le weekend, ia ma tapenaga mo le faaiuga o lenei tausaga. Agalelei le Atua, tatou atu lo outou soifua i le aso muamua a taeao, tatou feiloai foi. Manuia tele le afiafi. Faasoifua ia.